Чӑваш наци библиотекинче чӑваш кинофильмӗсен дискӗсен куравӗ иртрӗ. Ӑна чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ йӗркеленӗ. Чӑваш фильмӗсене тата концерчӗсене дисксемпе кӑларакан «Аксар» студи. Асӑннӑ студи 22 ҫул каялла никӗсленнӗ. Малтанхи ҫулсенче чӑваш юррисен кассетисене ҫырса кӑларнӑ. Каярах вара чӑваш фильмӗсем ӳкерсе халӑх патне ҫитерме пуҫланӑ. Паян «Аксар» студи чӑваш культурине, киноискусствине сарас ӗҫре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ак кунта пирӗн сирӗн патӑрта 36 диск тӑрать. Кашни дискра икӗ кино. Вот кунта эпир кӑтартнӑ киносемех 72. Чӑваш киновӗ тӗнче шайӗнчех аталаннӑ теме май ҫук пулин те унӑн пуласлӑхӗ пур. Пӗлтӗр чӑваш кинофильмӗсем Шупашкарти вак халӑхсен кинофестивальне хутшӑнма тивӗҫнӗ. «Нарспи» фильма конкурс программине те кӗртнӗ. Пирӗн калӑпӑр ӗнтӗ прокат калӑпӑр пулмасан та эпир те кинотеатрсенче кӑтартаймастпӑр хамӑр киносене, чӑваш киносене. Анчах та вот ҫакӑн пек энтузиастсем ҫинче пирӗн хальлӗхе чӑваш кино тытӑнса тӑрать тата пирӗн ӗнтӗ пуласлӑх та пур тесе шутлатпӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильтимер Ефремов.